Sige. Pagkain na nagsa-start sa letter S. Suman. Suman. Sinigang. Sinigang. Siopaw. Sumay. Ano ba? Ay, hindi pa sunod? Pasunod dapat. Sige. Sige. Si Suman, si Ana. Suman. Sige, ikaw pang. Shawarma, shawarma. Si Papang pa. Nga pagkaon pa, unsa? Oo. Dapat bilis ah. Isda. Ay, pasunod ba? Pasunod dapat kayo para ano. Es pang, es. Dili, pagkaon. Bisa kang sa prutas. Sili. Sin- Sinigang. Sinigang. Siopaw. Kaya soup. Soup. Siomay. Archie. Si Kwate. Ikaw, Carl. Carl. Ikaw. Siomay. Mana. O, tanggal si Carl. Sige. Kwate. Wala pa. Wala. Nagtuyog. Any food na nag-start. Wala pa. Pasunod ka, pasunod. Ay, shawarma. Shawarma. Sige, tatay. Sisig. Shanghai. Sweet corn. Sweet corn. Spaghetti. Sisi. Ay, tapos na. Dili, uy. Sisling sa kanya. Ano sisi mo? Sisi man ako. Sisi mo niya. Sisi, meron bang sisi? Katong ano? Sisi? Oh, sisi. Oh. Sisi sa ML man ha. Ikaw. Ikaw kuya. Pagkaon ng Oh. sisi? Sardinas daw. Okay, si Jessica. Jessica. Ina isda. Isda. Sino ba? Auto kay nanay, patapok kay nanay. Na. Oh, sinog ba? Sige, balik na po. Muna. Oh, balik na po kay mamang. Yes, gapon mang. Hello, wait. Yes, gapon. Wala pa may natang. Wala pa may ito. Ay, walang nakakalam nito. Ako lang. Oh, padayon pa. Meron din. Letter S yapon. Sama dyan din sa sin. S yapon pang. Tinuguha. Pagkaon ba? Ah, wala na si mamang. Wala na si mamang. Papang. Ihapta. Sige, sabay. 1 to 5 lang. 1, 2, 3, 4, 5. Bo, tanggal si papang. Muna. Sige, extra. Oh. Sayote. Strawberry. Shakoy. Tutanghon. Ikaw. Salad ko. Ay, auto si Carl. Salad. Sandwich. Kaya. Sibuyas. Sibuyas. Lampalukan. Ikaw. Sinugbang unsa. Unsa to na sinigang? Unsa to? Ano natutanan na to na sinigang Oo. dili pa. Sinigang na unsa to yang giingon? Sinigang lang. Sinigang. Hindi dapat maraming sinigang eh. Sinigang na seafoods. Soap. Umanang soap. Oh, tanggal na ka. Si krong-krong kasi. Bio. Shake. Shake. Jessica. 1, 2, 3, 4. Ina soapin. Sinigang na soapin. Cheating. Cheating kayong dalawa. Wala kay Sige kuya, ikaw kuya. Tanggas Jessica. Spaghetti. Ikaw. At tanggas mo ang papa. Sige Ezra. Sampalok. Tapos na sampalok. Tapos na sampalok. O tanggal si Ezra. Ha? At sinabi sushi. Sushi. S'mores. Ha? S'mores. Force. Ikaw, Archie. 1, 2, 3, 4, 5. O tanggal na ka. Umana tanggal na. Umana. Uy, santolan tayo mo. Ikaw ate. Sarisa. Sarisa. O sige ate. Sabaw na baboy. Sabaw na baboy. Chicken Joy. Chicken doy. Shakey's Pizza. Oh, sige sige. Soya. Sinabawang sinigang na chicken. Silver chicken. Kabyo. Shrimp. Shrimp. Tama na Oh. sinigang na. Balik-balik na. Si Konggel. Si Kuya. Ah, si Kuya pa. Yes. Bawal na sinigang. Sige Ha? na.
Mana sa raffle ganina. Mana. Ah, wala pa? Wala pa. O, sige. Gail. 1, 2, Uy! 3. Sabaw na. Tawan. Sabaw na isda. Okay, go. Sour gummies. Okay. Ay, ano, siniguelas. Liguelas. Kote. Sushi. Mana, tanggal. Wala, tagal na. Wala na, tagal na. Nasulti na ganyan ni ano kung Gail. Bye! Sashimi. Oh, sashimi Rune. Kaya. Oh, seafoods. Sashado. Masyado. Sweet and sour chicken. Kabyo. Squash. Tatanggal na kagalata. Gani. Gail. Gani! Wala na naman isip! Ay, nok pa, nok. 1. Seaweeds. 1. Gail, 1. Yes, sausage. Sausage! Ay! 1. 2. 3. Sabi na. Ha? Oh, tapos na, tanggal na. Ate. Serbetes. Rune. Shop number 5. Oh, super 5. Kuya. 1. 2. 3. 4. 5. Tanggal. Sinaing. Ikaw, Jem. Wala pa rin yung salmon? Oh, salmon. Kabyo, 1. Apple. Mana, tanggal. Ikaw, Gail. Ha? Sinuknok pa. Ay, nok. Ha? Steak. Sorbet. Sige, sorbet. Ate, Sweet potato. sweet potato. Sardinas, yung town. Tapos na, nasulti na ganin nok. Sinantulan. Sinantulan, Jem. Sinang tolad? Hoy, alam mo yan. Sweet and spicy pancit canton. Uy, bawal. Ano? Sino pa? Ay, Gail. Ha? Stick O. Ikaw, te. Stiko daw, stiko. Palibang mo na, Gil. Wala kayo nagkakaminaw si Stick O kay Kung Gail. Stiko! Palibang mo na, Gil. Ate, shake off. Isa na. Ikaw na. Ikaw na, te. Ay, spinach. Bisa mga Oh. Ikaw, te. Mirna. Cabeche. Wow. Ikaw, Jem. Ayaw. Okay, yun. Spicy sisig. Wala, puro kayo muna na ba? Ginadagdagan mo. Gail, 1. Si Kuya pa. Sisig. Ha? Wala na si kuya. Oh, spicy chicken daw. Wala na si Kuya? Ay, na. Super crunch. Super crunch. Lakas yun. Wala gin mo, kuya ba? Bagsi kayo mo isip ni kuya. Kinsa na. Ikaw na, te. Selecta ice cream. Oh, select ice cream. Timir na. Sweet and sour. Masaman. No! One. Wow. Uy, nakatagaling na. Chicken na. Chicken ko. Oh, chicken man siya. Oh, nakaligtas ako. Ikaw, Jem. Bawal na mag-sweet and sour, how? Ano, spicy. Wala, bawal di ay. Pwede man sariyaki. Soryoki. Gusto mo Ah, namin. itong bubble gum. Ikaw, Gil. Si Kuya. Ay, kuya. Sirloin beef steak. Galing ninok-nok ah. Ikaw, Gil, what? Ha? Skid balls. Samgyupsal. Sangyupsal. Timir na. Soya milk! Oh, tapos na. Tapos na ganina. Tapos na ganina, diri Ay, ganun ba? Si urchin. Ha? Si urchin. Si Urchin, mukhang kang si Urchin. Oh. Ikaw, kuya. Ano ka nang? 1, 2, Suka. Three. Samyang. Gil. Ala. Samyong. 1, Saluyot. 2, Saluyot, Gil. sugar. Star rice. Kanon na may star Sa rice. Timir na, tanggal na Timir na, no? Ako, di ba? Jumel. Ano? 1, Tanggal na yan. 2, 3, 4, 5. Tanggal na. O kung, yeah. Sarisa. Na, kanina yan. Kay ano? Kay Kling Kling. Kling. Sarisa. Tamo. Sarisa. Kling, di ba? Nagsarisa ka na. Ala, makadawag. Si Kong Gil na nakadawag. 500. Isa kong Eh, si Kling Kling at saka si ano ka. Gail, 1. Yes. Ano, Gail?
2. Salt. Haso. Shabu-shabu. Shabu-shabu. Oh, Gil. Ikaw na po, Gil. 1. Sitaw. 2. Soft drinks. Soft drinks. Soft drinks. 1. 2. Sitaw. 3. Go, Gil. Go, Gil. Go, Gil. Sutukil. Sauce. Got it. 1. 2. Cream. Tapos na. Ay, humana. Daog si Kong Sauce, ha? Eh, congratulations kay Konggil! May 500 na yan! Ako na, Gil. Oh, sige na, bahin-bahin na Parcel natin. na bayaran mo, tika.